Ассаламу Ӏалайкум. Шайх, сан цхьа хаттар дара, дуьйцуш хезнера суна, малхбуза ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, зудчун Ӏадатехь догӀуш долу цӀий дӀадаьллехь, цу малхбуза ламаз санна оцу зудчо делха ламаз дан деза бохуш, или пхьуьйра хан хиллачул тӀаьхьа зудчун цӀий дӀадаьллехь, цу пхьуьйра ламаз санна маьркӀажа ламаз дан деза бохуш. Иза бакъ дуй, шайх? И бакъ дац хьуна. Цхьаболчу Ӏеламчу наха иза аьллехь а, далил ледара ду церан. ГӀоле дерг шен ламаз хан тӀехӀоьттина, и цхьа ламаз дичахьана йолу зуда. Масала, хӀинца суьйранна 4 долуш, 5 долуш ду вайн суьйранна. Малхбуза хан хиллачул тӀаьхьа цуьнан цӀий дӀадаьллехь, ши цхьа малхбуза ламаз дичахьана йолу иза. Цу малхбуза ламаз делха ламаз дан ца деза цо. Или пхьуьйра хан хиллачул тӀаьхьа зудчун цӀий дӀадаьллехь, и ши цхьа пхьуьйра ламаз дичахьана йолу иза. Цу пхьуьйра ламаз санна маьркӀажа ламаз дан ца деза цо. Пайхамар заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зудчунна хуьлуш ма хилла и цӀий. Делахь цхьаллиг цхьа далил дац вайна хууш деана, пайхамар зудчуьнга ши фарз ламаз деха аьллера аьлла. Цхьаболчу Ӏеламчу наха и аьлла, малхбуза хан хиллачул тӀаьхьа зудчун цӀий дӀадаьллехь, цу малхбуза ламаз делха ламаз дан деза, пхьуьйра хан хиллачул тӀаьхьа цӀий дӀадаьллехь, цу пхьуьйрачуьнца маьркӀажа ламаз дан деза. Делахь гӀоле дерг шен фарз хан тӀехӀоьттина цхьа ламаз дичахьана зуда йолуш ю.